Халӑх пуҫарулӑхӗпе Чӑваш Енре нумай проект пурнӑҫа кӗрет. Ял е хула ҫыннисем ҫине тӑнипе 4 ҫулта 1700 ытла пӗлтерӗшлӗ ӗҫ тунӑ. Кӑҫал та 737 проект суйласа илнӗ. Вӗсем еплерех пулса пынине паян республика ертӳлӗхӗн ларӑвӗнче тишкерчӗҫ. 2017-мӗш ҫулта республикӑра халӑх пуҫарӑвне тӗпе хуракан программа ӗҫлеме пуҫларӗ. Пӗрремӗш ҫулхине районсенче 103 проект пурнӑҫланнӑ пулсан, халӗ ҫак кӑтарту 7 хут ытла ӳснӗ. Паллах, вӗсене пурнӑҫа кӗртме уйӑракан нухрат калӑпӑшӗ те самай пысӑкланнӑ. Халӑх е пӗр-пӗр пӗрлешӳ хӑй кӗсйинчен кӑларакан кашни пӗр тенкӗ ҫумне хыснаран 5 тенкӗ уйӑрни палӑрать. Ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, кӑҫалхи 700 ытла проектран кашни иккӗмӗшӗ ҫул тӑвассипе ҫыхӑннӑ. Пурне те пурнӑҫласан ҫулталӑк вӗҫӗнче 302 вырӑнта ҫынсем такӑр ҫулпа утмалла. Иккӗмӗш вырӑнта коммуналлӑ хуҫалӑхпа ҫыхӑннӑ ӗҫсем тӑраҫҫӗ. Канмалли вырӑнсене йӗркелессине те мала кӑларать ял халӑхӗ. Пӗчӗккисем пирки те манман. Чӑваш Енре 55 ача лапамӗ хатӗрлеме палӑртнӑ. Юлашки ҫулсенче кӳлӗсемпе пӗвесене тасатасси те пӑшӑрхантарать ял ҫыннине. Паян кун тӗлне 193 проекта вӗҫленнӗ те ӗнтӗ. Унсӑр пуҫне тата 430 вырӑнта хӗрӳ тапхӑр тӑрать. Пӑшӑрхантараканни те пур. 23 проектпа халӗ те электронлӑ аукцион ирттермен. Етӗрнесен 8, Куславккасемпе Ҫӗрпӳсен 6, Ҫӗмӗрлесен 2 проектпа ӗҫлекенсене палӑртмалла. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев халӑх пуҫарӑвӗпе йӗркеленӗ ӗҫсем ял сӑн-сӑпатне улӑштарма май панине каларӗ. Ял ҫынни хӑй пуҫарупа тухать пулсан, яваплисен, вырӑнти ертӳҫӗсен ӗҫе вӑраха тӑсса ямалла мар. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Юрий Марков.